pragmaatik võidumelu. Väga pragmaatiline võidumelu. Aga anna veel üks, siis on... Anna, jääd seisma. Või saime. Nii, ja nüüd lähme siia. Jah. Jah. Ja siin peaks olema rohkem spinne ka nüüd. Ei ole, aga siin on viisik. Ei, meil on lihtsalt ühe sammu võrra kaugemal, eks? Jah. Aga hakka kohe jagama. Meil on ainult ühte vaja, oleme kohe edasi. Jah, aga tahaks rohkem, et saaks sinna 50 peale. Jah. Aga juba korrutab kolmega, jah? Kuuega peaks see hetkel korrutama vist juba. Ei. Ma pole väga palju korrutanud. Ei ole, nulli korrutamine ei anna väga tulemust, aga noh. Suur võit. Ei, Stee on aeg ära räägi niimoodi, meil on siin ikkagi... Kas sa nimetad meid lamemaalastakse? Meil on ju siin grandid taga, meil on suur teadus. Aga veel viis tasuta? Ja me jõudsime selle järgmise X-i peale. Me oleme saanud ju riigest raha, et neid teadus asja teha. Muidugi. Ära niimoodi küll kirjata. Ära solva. Me oleme puhta peavoolu peal. Edasi, saime edasi. Saime edasi. See on täiesti peavoolu teadus on see, kuna see on riigi rahastus. Riigi rahastus. Kirge, mis vastus saatad? Ega me ei pruugi märgata kõiki küsimusi, mis sa küsid või kus sa seda küsisid. Nii, mida vaja on, palju võrts on läbi viimane. Aga edasi me ei saanud, jah? Ja minu arust saime. Aga saime edasi, jah? Aga Kerig on täpsusta, mis vastust sa ootad? Jah, just ma just küsisin ka. Saime. Nüüd me oleme 12 X-i peal. Ma olen nüüd neid, et me 50-se peale saaks. Kolme veel. Kolme veel vaja. Ei tohiks probleem olla. Nii, meil on kaks keerutust. Kumagiga üks, noh. Vastasin ammu juba. No üks tuli, tavai üks veel. Anna nüüd. Suru! Väda, tuli! Ja olemas! See tule siia! Tule siia 50 x-iga! Ei tule nüüd kahe sekundiga, Kerrigan, need tulevad hakka homsest ootama. Homsest, jah. Sest me saadame need homme ära. Me saadame peale saadet, saadame info ära, siis väikene keerutuste tegija läheb nüüd käsitsi tegema alles. No nii, 50. Anna nüüd võitu, hops. Maasikad, ilus, see peaks olema ilus. See peaks olema kuradi okse kvaitre. 1878! Tule siia! See oli okse kvaitid stuudiosse. Siit tuleb ka midagi. Kõrvaklapidega palju õnne kõigile, kellel on head kõrvaklapid. Anna veel, et see on 50. One time. Põmba teadus. Viimane keerutus. Ja tõesti, teadus näitab, et tasub ikka kosta seda ultrat tasub osta. Poes käid, Unibeti poes käid, osta ultrat. Sest juba pesu pulbra, ultra. Ma panen kirja selle osa, et kui osta, siis osta pigem ultrat. Pigem ultra. Kui teine, ma panen selle alagruppi ostud, Unibet ja mis see mäng oli? Oota, Laur, korra, et kõik oleks täpne, ma arvutan veel ära, et eelmisega me võitsime 47 ja sellega 628. Ja kõik on õige, komisjon kinnitab, see on parem.